do'stlik bilan obod erur olam uyi. Tinchlik bilan yashnagaydir ellarimiz. Ezgulikni quyosh etib olam aro asrlarga ko'prik bo'lgay dillarimiz. Qismato boshi nigahbon tojiku uzbek ra baxti xush baxsho farovon tojiku uzbek ra. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar. Bugungi do'stlik kechasiga xush kelibsiz. Assalomu alaykum oli janobon, do'stoni arjumand, hozirini giromi, xush omaded. Siz azizlarni qadim va go'zal O'zbekiston zaminida yana bir bor qutlab, barchangizga samimiy hurmat ehtiromimizni va ezgu tilaklarimizni izhor etishdan baxtiyormiz. Qadrli do'stlar, barchamizga yaxshi ma'lumki, so'nggi yillarda O'zbekiston Respublikasining prezidenti muhtaram Shavkat Mirziyoyev hamda Tojikiston Respublikasining prezidenti muhtaram Emomali Rahmon sa'y harakatlari bilan o'zbek va tojik xalqlari o'rtasida yaqin qo'shnichilik va do'stlik, o'zaro hamkorlik va hamjihatlik rishtalari mustahkamlanib, tobora rivoj topib bormoqda. تشریف پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان پرزیدنت جمهوری ازبکستان جناب عالی محترم شوکت میرمانویچ میرزیایف را با برنامه فرهنگی دوستی و برادری خیر مقدم میگوییم. O'zbekiston va Tojikiston san'at ustalari va iste'dodli yosh ijrochilar ishtirokidagi bugungi qo'shma konsert dasturimiz ham xalqlarimizning yuksak madaniy hamkorligining namunasi sifatida tayyorlandi. حاضرین ارجمند، مهرنامه شام دوستی را در دایره سفر دولتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان با اشتراک استادان صنعت دو کشور دوست و برادر و همسایگان قرین و نزدیک حسن آغاز میبخشیم. Hozir e'tiboringizga do'stlik kechasi deb nomlangan konsert dasturimizni havola etamiz. Marhamat, tinglab tomosha qiling. Marhamat, tomosha kunid. Kardeşler
تاجیک و ازبکلیم تاجی سری یک دیگرم دو عزیز فرزند یک ملک و پدر هم مادرم حضرت جامی سرچشمسی بینگری پیوند یک آب و گلو یک گوهره بینگری پیوند یک آب و گلو یک گوهره بینگری پیوند یک آب و گلو یک گوهره
چشمی سرمسا اینجاست بخشی شوقتی و نازی کدابو یرده دور که زلفی کجور بیا که زلفی کجور چشم سرمسا اینجاست یاره بخشی شفقتی و نازی کدابو یرده دور اگر بیشتی هندت فیر بیکس نخری برقدم ای خانم جلمکی جابو یلددو زکاتی حسن اگر میدهی برای خدا بیا که زیبونی سا همچنان گدام جاست
tapmadım hargiz devastam ani umri kirami hasrata bulgay adastam Juda bo'lgay meningdek bormikin bir furqati mayus jahonda hojati g'am topmagan hargiz rostdan yar istab husning guli tobuldi jahon mulkida paydo eshu parizod soldi ana ishqi boshima kulfat savdo qilg'um anga faryod bilmam nasfat odam eding nosanida ey ko'zlar shallo qilding meni bir boqishing husning yashaydo jilva qilib ijod qilding meni bir boqishing husning yashaydo jilva qilib ijod Layli bila shirin shimas yorim omonat bir zarda hamroh men bir qachon teng bo'lirish ichra jahonda majnun ila farhod men bir qachon teng bo'lirish ichra jahonda majnun ila farhod Layli g'am yetti butun mulkin vayron yondirdi jonim endi anga rahmayla buni dilbar barna qilg'il ani obod shokar g'am hajrida qashon bo'lsa giriftor ishq ishra gunoshak dardi g'ani shahdlab qildim davo iqomat shamshod dardiga aning shahdlab qildim davo iqomati shamshod گفتم ملکی یا بشری گفت که هر دو گفتم ملکی یا بشری گفت که هر دو کالی نمکی یا شکری گفت که هر دو گفت که هر دو کالی نمکی یا شکری گفت که هر دو گفت که هر دو
هر دو رستم ملکی یا بشری گفتم به جبینی که با آن روی توان دید گفتم به جبینی که با آن روی توان دید یا آینه ای یا خمری گفت که هر دو یا آینه ای یا قمری گفت که هر دو گفت که هر دو گفتم که به یک کشور بایزی سرمق یا جانی من است تن ببری گفت که هر دو گفتم زی کمالی تو چنین بی خبری بس یا خود ز جهان بی خبری گفت که هر دو گفت که هر دو رستم ملکی یا بشری گفتم ملکی یا بشری گفت که هر دو کانی نمکی یا شکری گفت که هر دو گفت که هر دو کانی نمکی یا شکری گفت که هر دو گفت که هر دو رستم ملکی یا بشری رستم ملکی یا بشری گفت که هر دو رستم ملکی یا بشری Sərv boyda xələm yarə qaşlı nıgarım Bu sözümdə pənxan yarə yetsəng ne buldu Bu alemnin bariyinde düşmanı yanlıdır Rakiplerden hazar yara yetsen ne buldu Ha yetsen ne buldu Şamalın kürmegi yarə men intizarma Bu aşkın dertinin yaraynen bir kararmanan Men bir kararman Ta ölgünce sənimcan savan Ben kari darman sallanıp ağzımdan yarə ötsəng ne buldu ya ötsəng ne buldu Kimse hakikatinde Yar, yar, yar ey. Sesinin tanır andımın kör bolsa Yar ey mahşerde yanır ey mahşerde yanır Rakipler görsünler yende Gören
senin bağında ya ben jürüp bir mudam yemde. Ya senin bağında senin can marhabat yara yetsen ne oldu ya yetsen ne oldu. Garip aşık ahım yende tut geçitirdi. Seni görüp kıyalımda getirdim. Azat başım bende yavra yetip sattırdım. Haridarsan satıp yare alsan ne buldu? Alsan ne buldu? Azat başım bende yare yetip al sattırdım. Haridarsan satıp yare alsan ne buldu? Alsan ne buldu? چشمانی سیاه بنام گردانی ما را زی سری بریدن کسانی ما زی سری بریدن تسیر یاری در کوچه یا شیطانه رفتی دمی یار گسومنه دولی سومن باغنده سجد خوزدمه گیردی سری یارنده گل مکام لبی آونده گل مکام لبی آونده مزن سرمکی به سرمه جوانی مزن سرمکی به سرمه جوانی اگر سرمه زنی جانم ستانی اگر سرمه زنی جانم ستانی ای هوای سیری گلچیدن ندارد ای دو بلبل ذوقی نالیدن ندارد ای پر و بازوی پریدن ندارد ای هوای سیری گلچیدن اگر سرمه زنی با چشم مستم اگر سرمه زنی با چشم مستم میان عاشقان تو مهربانی میان عاشقان تو مهربانی ای هوای سیری گلچیدن ندارد ای دو بلبل ذوقی نالیدن ندارد ای پر و بازوی پریدن ندارد ای هوای سیری گلچیدن دو سه روز است که بوی گل نیامد دو سه روز است که بوی گل نیامد صدای خواندنی بلبل نیامد صدای خواندنی بلبل نیامد ای هوای سیری گلچیدن ندارد ای دو بلبل ذوقی نالیدن ندارد ای پر و بازوی پریدن ندارد ای هوای سیری گلچیدن روید از باغبان گل بپرسید روید از باغبان گل بپرسید چرا بلبل به سری گل نیامد چرا بلبل به سری گل نیامد ای هوای سیری گلچیدن ندارد ای دو بلبل ذوقی نالیدن ندارد ای پر و بازوی پریدن ندارد ای هوای سیری گلچیدن امروز کی ساقی چمن نرگسی مست است امروز کی ساقی چمن نرگسی مست است بلبل شده گوینده
Biz ikki yondosh elga qondosh qarindosh elga jondosh imondosh elga sodiq farzand bo'lamiz do'stim o'rtamizga ko'p nifoq solmoq bo'ldilar biroq asli biz it va tirnoq hayvon bo'lamiz do'stim yashlasa bu ikki xalq biz shod bo'lamiz do'stim tillarda takror so'zing kimyo yurur jonlarga yor yuzingni ta'rifi tillarda takror so'zing kimyo yurur jonlarga yor qolur hayron ochilguncha og'izlar shirin shakar labing kulganda dildor qolur hayron ochilguncha og'izlar shirin shakar labing kulganda dildor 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 yuzingni ta'rifi tillarda takror dildor dildor shiru shakar labing kulganda dildor diliga ko'kardi nayzalar ko'ksida bisyor olov yog'masmi ko'kda misli mazlum falak bari kuyar yig'laydi uzor olov yog'masmi ko'kda misli mazlum falak bari kuyar yig'laydi uzor dildor dildor yuzingni ta'rifi tillarda takror dildor shakar labing kulganda dildor kulinglar har tarafdan menga do'stlar bu rasvolik qiyofat yoqdi zinhor kulinglar har tarafdan menga do'stlar bu rasvolik qiyofat yoqdi zinhor dildor dildor yuzingni ta'rifi tillarda takror dildor dildor shiru shakar labing kulganda dildor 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 yuzingni ta'rifi tillarda takror dildor dildor shiru shakar
shakar labing kulganda dildor Aftab feleklim, hüsnü masihim. Bir aftab feleklim, hüsnü masihim. Bir kara gözlerin dağman dağı. Bir kara gözlerin dağman dağı. Lebler şekerlep, sözü pesihim. Şu abızlarına dağman dağı. Lebler şekerlep, sözü pesihim. Şu abızlarına dağman dağı. Bir kara gözlü dağman dağı. Cemalım su yine yüzünden kap. Köter gülü yüzünden perde hicab. Ağlama baklar misli bir aftap. Senem kızadının dağman dağı. Ağlama baklar misli bir aftap. Senem kızadının dağman dağı. Bir kara gözlü dağman dağı. Çemenli seyreder husnu bir gubar. Güzel vasfetli türfeyi vukar. Nihavler nihatler nakışlı nigar. Tavus mesellinin dağman dağı. Nihavler nihatler nakışlı nigar. Tavus mesellinin dağman dağı. Bir kara gözlü dağman dağı. Kiler bir gün devran kilmezden kalmaz. Kiler bir gün devran kilmezden kalmaz. Ne bul deyip bağlıma çırağı yanmaz. Kara baktım uykusundan uyanmaz. Ben bir kemik bağlı dağıma dağlı. Kara baktım uykusundan uyanmaz. Ben bu kemik bağlı dağıma dağı. Leblerin kandı bar kurar konda. Takatım kalmadı cismere canda. Aşık garip size kul bulsa bende. Ben senin adının dağman dağı. Aşık garip size kul bulsa bende. Ben senin adının dağman dağı. Bir kara gözlü dağman dağı. Bir şirin sözlünü dağman dağı. Ben senem adını dağman dağı. Ben senem adını dağman dağı. Dağman dağı.
باشیم و همچون مردمی ممتاز باشیم. باید دیگر پروبالی مدارم و شادی در سما پرواز باشه. مکن پنهان علمهای دلت را به هم اسرار گویی راز باشه، به هم اسرار گویی راز باشه. بیا یار بگیرم در کنارم، بیا یار بگیرم در کنارم، بیا قربان رخساری بارم، بیا یار بگیرم در کنارم، بیا مست و بیا مستانه من، بیا چون صاحبی کاشانه ای من. ندارم طاقت از تو جدایی، تسلای دلی دیوانه من. بیا یار بگیرم در کنارم، بیا یار بگیرم در کنارم، بیای دوستان بر خانه ما، صفا بخش زروخ کاشانه ما. از لطف و مهری یکدیگر بباله، بماند تا ابد پیمانه ما. بماند تا ابد پیمانه ما. بیا یار بگیرم در کنارم، بیا قربان رخساری بهارم، بیا قربان رخساری بهارت. Gel ey ügem sen üçün bağım var neyde mən. Aman yorma yolsuz sana var neyde mən. Hiç bulmasa bir bara gepke kulak salsan ki, bu 5 günlük dünyada oynayıp gülüp kalsan ki. Gel gel buldu hayalim, gülme köp oyna havalim. Gel gel oyna havalim, tugab qolma oyna chunonam.
Incomincia a sussurrar. Piano piano, terra terra, sottovoce, sibilando, va scorrendo, va ronzando, nell'orecchie della gente. Si introduce destramente e le teste di cervelli, fa stordire, fa gonfiar. Dalla bocca fuori uscendo, lo schiamazzo va crescendo, prende forza poco a poco, vola già di rocca in rocca, sembra un po' la tempesta che ne sente la corrente, va fischiando, brontolando e ti fa d'orror gelor, alla fine la che scoppia, si prolaga, si raddoppia e produce un'esplosione. Come un colpo di cannone, come un colpo di cannone, un terremoto, un temporale, un tumulto generale che fa l'aria rimbombare, un terremoto, un temporale, un tumulto generale che fa l'aria rimbombare. Il meschino calunniato ha finito calpestato sotto il pubblico flagello per la sorte a crepar. Il meschino calunniato ha finito calpestato sotto il pubblico flagello per gran sorte va a crepar. Sotto il pubblico flagello per gran sorte va a crepar. Sotto il pubblico flagello per gran sorte va a crepar. Se va a crepar, se va a crepar, se va a ish o'tida menday kuygan parvonalar qolmadi, yor deb menday o'z aqlidan begonalar qolmadi. Ish o'tida menday kuygan parvonalar qolmadi, yor deb menday o'z aqlidan begonalar qolmadi. Mening holim ko'rib majnun dedi, senday sevolmam, demak oshiq ichra menday divonalar qolmadi. Mening holim ko'rib majnun dedi, senday sevolmam, demak oshiq ichra menday divonalar qolmadi. Majnun yana dedi, sevib bir sahro bordim xolos,
Toshkent Farg'onalar qolmadi men yorni deb kezdim Toshkent Farg'onalar qolmadi qolmadi yorim qolmadi divonalar qolmadi men yorni deb kezdim Toshkent Farg'onalar qolmadi yor hajrida yurak bag'rim hasta bo'ldi men shudam yor hajrida yurak bag'rim hasta bo'ldi men shudam shifo istab bosh urmagan ostonalar qolmadi bildim oxir bu muhabbat bedavo bir dard ekan lekin shu dardni his qilguvchi janonalar qolmadi lekin shu dardni his qilguvchi janonalar qolmadi Majnun yana dedi sevib bir sahro bordim xolos men yorni deb kezdim Toshkent Farg'onalar qolmadi men yorni deb kezdim Toshkent Farg'onalar qolmadi qolmadi yorim qolmadi divonalar qolmadi men yorni deb kezdim Toshkent Farg'onalar qolmadi qolmadi yorim qolmadi divonalar qolmadi men yorni deb kezdim Toshkent Farg'onalar qolmadi lekin shu dardni his qilguvchi janonalar qolmadi janonalar qolmadi جان لالیم بردشت و دمان هستی یاری ما بیا بر کوچمان جان لالیم بردشت و دمان هستی یاری ما بیا بر کوچمان جان چشمان خمارت را کی دارد دو ابروی دو میمارت را کی دارد بگردم کو بکو سرا با سرا بگردم کو بکو سرا با سرا بپرسم اختیارت را کی دارد بپرسم اختیارت را کی دارد بردشت و دمان هستی یاری ما بیا بر کوچمان جان لالی من بردشت و دمان هستی یاری ما بیا بر کوچمان جان ما آمدیم که باز ما با شود اون دل بر شوریده ما شاد شود ما آمدیم که باز ما با شود اون دل بر شوریده ما شاد شود مرغانی هوس شو بال و پر بکشاید هر موی تنش زبانی فریاد شود مرغانی هوس شو بال و پر بکشاید هر موی تنش زبانی فریاد شود رقص بکن جانا بیا رقص بکن جانا رقص بکن جانا بیا رقص بکن جانا ناز مکن جانا بیا راز بگو جانا ناز مکن جانا بیا راز بگو جانا
چشمی و مرا افسون کرد گلبانه زلفی و دلم پرخون کرد افسانه چشمی و مرا افسون کرد گلبانه زلفی و دلم پرخون کرد گفتم با کسی رازی برا نکشایم این بزم و طرب رازی مرا گفتم با کسی رازی برا نکشایم این بزم و طرب رازی مرا رقص بکن جانا بیا رقص بکن جانا رقص بکن جانا بیا رقص بکن جانا ناز مکن جانا بیا راز بگو جانا ناز مکن جانا بیا راز بگو جانا رقص بکن جانا بیا رقص بکن جانا رقص بکن جانا بیا رقص بکن جانا ناز مکن جانا بیا راز بگو جانا ناز مکن جانا بیا راز بگو جانا Tacik mi ya Uzbek mi bir söz demez ibade yanakları laledi tengi yoktur hayada shunday go'zal ranoni topib bo'lmas dunyoda ترکانه هجگان تاجیکانه چشمان ترکانه هجگان تاجیکانه قید اصل مکانی سمرقند زرفشان بیم بخارا خطلان قرمز و هم بدخشان خوشگم دوشم بدن تفرمم ای جانا gözler Türkanı kibrigi tacikana çeşman Türkanı vicganı tacikana çeşman Türkanı vicganı tacikana can dada rakam can dada rakam ah deli can dada rakam sanduk çeyizi bizer geron dada rakam sanduk çeyizi bizer geron dada rakam شود ای تو یاری دیگر گیری من یاری دیگر 100 سال گذرد عشق تو ویران نشود جان داده رکن دلی جان داده رکن جان داده رکن آخ دلی جان داده رکن صندوق چیزی بیزرگران داده رکن صندوق چیزی بیزرگران داده رکن صندوق چیزی بیزرگران داده رکن ای صندوق چیزی بیزرگران داده رکن دلبر جان با وفا شیرین زبان خوش نوا بردی دلم تز بیا دلبر جانم دلبر جانم دلبر جان با وفا شیرین زبان خوش نوا بردی دلم تز بیا دلبر جانم دلبر جانم دلبر جانم شیرین زبانم
یکی دو تاجیک اوزبک پرورده یک سوا تاجیک اوزبک آن که از دو جسمی که به یک جان پیوست گویم به تو من جواب تاجیک اوزبک تاجیک اوزبک پیچیده و همچون گلی عاشق پیچان در زیر یک آفتاب تاجیک اوزبک تاجیک اوزبک تاجیک اوزبک خاکی دو ملکی با مثلی چمن بیمانیم با هم قرین جان دو تن با خاکی دو ملکی با مثلی چمن تو خاکی دل و جا قرین زنده باد با انگوشترین دل لیگن زنده باد با باقی وفا با کن زنده باد دون سرورد و مردی زمان زنده باد خاکی دو ملکی با مثلی چمن بیمانیم با هم قرین جان دو تن با خاکی دو ملکی با مثلی چمن دو سرورد و مردی زمان زنده باد
هم نشین و هم قدم ماییم وار در شادی و غم ماییم شکر گو در بش و کم ماییم از تا دنیا به هم ماییم مجده آرد از دوامی نیک دوستی تاجیک و ازبک مجده آرد از دوامی نیک دوستی تاجیک و ازبک
Azizlar, ushbu guldasta O'zbekiston Respublikasining muhtaram prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylari va Tojikiston Respublikasining muhtaram prezidenti Emomali Rahmon janobi oliylari tomonidan barcha san'at ahli uchun taqdim etiladi. گلبونی زیبا از نام پرزیدنتی جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان پرزیدنتی جمهوری ازبکستان جناب عالی محترم شوکت میرمانویچ میرزیایف با اهل هنری دو کشوری فرهنگ و ادب پرور تقدیم می‌گردد. دوستان عزیز، خیر با امید دیدار. Aziz do'stlar, yana diydor ko'rishguncha xayr.